Komiserim, Efendim Cevat, bu bey sizinle görüşmek istiyorum. Çok önemliymiş. gelsin. Buyurun, ne istemiştiniz? Pardon. Alo, ben komiser Yusuf. Ha, siz miydiniz? Ha, buyurun. Evet, bir bakayım öyle. Alo, ha, o evrakları size göndermişiz. Evet, fotokopi çektirip gönderdik. Evet, Aslı'nın aynı diye imzaladık. Evet, evet. Güle güle, estağfurullah, güle güle. Buyurun, sizi dinliyorum. Dinleyeceksin beni, dinlemek zorundasın. Çünkü sen benim çivilerimi çaldın, ışıklarımı çaldın. Sen kötü bir adamsın. Ne zehiri? Kimsin sen kardeşim? Ne istiyorsun? Şimdi bilmiyormuş gibi yapıyorsun değil mi? Bana çivilerimi, ışıklarımı geri ver. Sen... Ben ya, ben.